Өймөкөөн улууһун Үчүгэй нэһилиэгин орто оскуолатын алын сүһүөх кылааһын тарбаҕар талааннаах учуутала маҥнайгы төрдүс кылаас оҕолорун фольклор хайысхатыгар уһуйан, араас дьэрэкээн көстүүлээх таҥас-сап тигиитигэр декоративнай-прикладной искусствоҕа үөрэтэр. Уһулуччу талааннаах кыыс Евдокия улахан уолугар анаан Клим Федоров ыллыыр мыраан программатынан кэлэ сылдьыбыт кэмигэр Александр Самсонов Айыы уола репертуарыттан ыллыырыгар бэйэтэ тикпит көстүүмүн киэҥ туттан көрдөрөр. Быйыл Улуу Кыайыы 70 сылыгар аналлаах параадка кэтиллибит байыаннай таҥаһы дьон көрдөһүүтүнэн эмиэ тигэн биэрбитин туһунан кэпсиир. Ону тэҥэ Россияҕа литература сыла биллэриллибитинэн оскуолаҕа ыытыллыбыт тэрээһиннэргэ Иван Андреевич Крылов басня жанрыгар олоҕуран истэммит таҥаһыгар тиийэ бааллар. Эти по мере необходимости диэххэ да тик оҕолор били улаатан истэхтэрин аайы таҥастара кытчаанньаран пришивайдаан улаатыннаран кэҥэтэн курдук ти. А так оттон кэнники улаан уже оҕолор кытталлара онно манна концертка кытталлара элбээн да костюм тигиитэ убандык Евдокия Ивановна бу идэтинэн аҕыс сыл устата дьарыктаммыт. Кини тикпит таҥастарынан оҕолор араас күрэхтэргэ, конкурстарга кыттан бириистээх миэстэлэргэ үгүстүк тиксибиттэр. Учуутал идэлээх иистэнньэҥ кыыс үксүгэр сахалыы уолуга таҥастарын симэхтээн, оһуорунан киэргэтэн иистэнэр. Айылҕа уһуктуутун ойуулуур аан алахчын уобараһа эрэки-дьэрэки, онтон да атын кустуктуу куһаммыт көстүүмнэри айан-тутан тигэр эбит. Быйыл холобура бу именно костюмированный театр мод диэҥҥэ кыттаммыт хаҥа быйыл кытынныбыт туох диэн. Онно лауреат иккис степени буолбут республиканский. Сахалыы сиэрдээх таҥаһы-сабы истэнэриттэн ураты оскуолаҕа сатабыллаах илиилэр диэн анал куруһуок тэрийэн үлэлэтэр. Онно оҕолор таба муоһуттан киэргэл оҥоһуктары, сарыыттан паннолары оҥорорго үөрэнэллэр. Артур Старостин, Саха телевидениета, Өймөкөөн улууһа.